Акырынтә аинтернет аҿы иаҳԥылахьеит Жәларбжьаратәи аԥсуа-абаза аидгылара «Алашара» аӡбахә зҳәо информациа. Иаҳдыруеит дара еиуеиԥшым апроектқәа шеиҿыркаахьоу. Уи азы шаҳаҭра руеит аинтернет аҿы лассы-лассы иаҳԥыло афотосахьақәа. Ари аидгылара хықәкыс иамоу, иара иахьа изҿуи атәы даҳзалацәажәоит иахьа ҳастудиаҿы иҟоу аидгылара ахаҭарнак Аида Хонелиаԥҳа. Бзиала шәаабеит. Бзиа збаша. Зегь раԥхьаӡа иҳаилшәыркаарц ҳҭахын, изакәи аидгылара «Алашара»? Ҳара ҳаиҿкаара хьӡыс иамоуп абаза-аԥсуа етнос аҿиара ацхырааразы жәларбжьаратәи ахеилак «Алашара». Уи ахьӡ мацарагьы иаҳәоит изызку аус зауа. Ҳара ишьҭаҳхуеит аԥсуа жәлар зегьы ирхьаауа азҵаарақәа, абызшәа мыӡырц, аҭҵаарадырра, абаза-аԥсуа аҭҵаарадырра ашьҭыхра, аспорт, аҿар, еиҳарак убриоуп изҿу ахеилак «Алашара». Ианбеиҿкааз Жәларбжьаратәи аԥсуа-абаза аидгылара «Алашара»? Ари аиҿкаара еиҿкаауижьҭеи уажәшьҭа фышықәса, бжьшықәса ҵуеит. 2011 шықәсазы абри аҩыза аидеиа изцәырҵит иара еиҿызкааз амеценат, ауаажәларратә усзуҩы Муса Екзеков. Муса Екзеков Аԥсны дыззымдыруа маҷуп, избанзар илагала даараӡа ирацәоуп Аԥсны азыҳәан. Ахәгьы ршьоит Аԥсны аҳәынҭқарра иахагылоу ҩынтәгьы «Ахьӡ-аԥша» аҩбатәи ахԥатәи аҩаӡара ианаршьахьеит. Муса Екзеков зегь реиҳа иара игәы изырхьуа ажәлар зегьы ирхьаауп. Даараӡа дшәоит аԥсуаагьы абазақәагьы етнос ҳасабла рхы рзеиқәмырхар ҳәа. Убри азоуп хышықәса раԥхьа Аԥсуа ҭҵааратә академиа аиҳабы Зураб Џьапуи иареи зеицәажәаз апрограмма аԥҵара, аусеицура. Убри апрограмма уажәшьҭа хышықәсоуп аус ауеит, усгьы аԥсуа телехәаԥшра ахәаԥшцәа ирдыруеит, ирбахьеит, аконференциақәа мҩаԥаҳгоит, идҳарбоит шықәсык ала изыхьӡаз. Сынтәа хынтәны абас аизара ҳаман. Уи апрограмма ишьҭнахуеит, ишысҳәаз еиԥш, аԥсуа бызшәа аҿиара, уи аблок дахагылоуп Чыргба Виачеслав. Зынӡа даҽакала дазнеиуеит аҭҵаара аганахьала. Апрограммақәа ҟауҵаразы иҭуҵаароуп азҵаара, иҭуҵаароуп егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы иҟоу аԥышәа. Иара абызшәақәа идыруеит, ҵарауаҩуп азыҳәан, даараӡа қәҿиарала аус иуеит. Уи адагьы аҳәаанырцә архивқәа рҿы иахьабалак иҟоуп аԥсуаа ртәы зҳәо, абазақәа ртәы зҳәо аматериалқәа, аха урҭгьы рышьҭыхра аҭахуп, раагара аҭахуп, убригьы хазы программаны иҟоуп. Ҭырқәтәылоума, Аԥсноума, абыргцәа, аԥсуара атәы здыруа, аепосқәа здыруа ауаа ирыҿцәажәалатәуп. Убригьы хазы программаны иҟоуп. Шықәсык аҩныҵҟа, абыржәы ҵыԥх ииуль аахыс, Аԥсны Аҟәа иаԥҵоуп ахаҭарнакра. Убри ахаҭарнакра хазы аҿар аус рыдулара азыҳәан еиԥаҳҵеит. Ҳгәы иаанагоит, иҵегьы ҳалшара рацәоуп ҳәа. Иахьатәи аамҭазы иарбан проекту шәызҿу? Уажәы аҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Исҳәар сҭахуп, аӡәы имацара акагь шилымшо, аҳәынҭқарреи ҳаицхыраароуп, аҳәынҭқарреи абизнес ацхыраарала иҟоу аиҿкаарақәеи. Даараӡа иаҳҭахуп, абыржәы аицәажәарақәа цоит, хышықәса раԥхьа рнапы аҵарҩит Муса Екзекови Аԥсны аҿар ркомитети рыбжьара аиқәышаҳаҭра Абазашҭа иҟоу аҿари Аԥсны иҟоу аҿари злеимаҳдаша апрограммақәа рынагӡаразы. Убри аганахьала уажәы аусура ҳаҿуп. Уи адагьы, Шәаԥхьаҟа иазгәаҭои? Уи адагьы аҵарадырра аминистрра аиҳабыреи ҳареи аиқәшаҳаҭра ҳабжьоуп, еицаҳзеиԥшны апроект, даргьы рбиуџьет иаларҵеит ҽааны анагӡаразы, ҳаргьы ҳбиуџьет иалоуп. Аҿар аԥсуа Нарҭаа репос ала аицлабра амҩаԥгаразы. Ари апроект иара ус иахьыԥшӡо мацара акәымкәа, ахәыҷқәа рҽазыҟарҵонаҵы ирӡо, ирдыруа рацәахоит, дара закәу днардыруеит абри Нарҭаа репос иаԥхьонаҵы рҽазыҟарҵонаҵы. Убри усҵәҟьа апроектқәа ҳгәы иҭоуп. Абри маҷк шәусура апроцесс инарҭбааны иаҳзеиҭашәҳәар. Макьана абыжәраанӡа ҳара ҳхала иаҳаӡбаз, ҳхала иаҳхәыцыз апроектқәа ҳарҿын. Избанзар, ҳара аҭыӡҭыԥ ҳамаӡамызт, макьана ус ҳаҟан, аха иаарласны мчыбжьык аҩныҵҟа аофис ааҳартуеит, уи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахыбраҿоуп иахьыҟоу, актәи аихагылаҿы. Убра уажәшьҭа иҳадаҳкылар ҳалшоит аҿар. Аидеиақәа змоу адгаларақәа ҳарҭар, хымԥада иҳадаҳкылоит, хымԥада ҳарзыӡырҩуеит. Иаҳҭахуп убра ҳҭыӡҭыԥ аҿы инеины дара рыҩнеиԥш иҟаларц, убра аҿар еизалар. Уи даараӡа ибзиоуп, иҭабуп шәахьаҳзааз, абзиараз.